Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 5:02 nin pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB, bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kan Newsbase, Mega Force Patrol asin kan Master Control. Ako po si Pio Fernandez ang sa indong magiging tagapaghatod bareta. Enot sa lado lokal, nasa linya si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Go ahead. Pigi-imbitaran kan Department of Trade and Industry Bicol ang gabos ng mga entrepreneurs o nagnenegosyo sa manimigang parte kan Bicol Region na magpartisipar sa apat na aldaw na Small Enterprise Acceleration Lab, Business Education and Growth Initiative for Non-Entrepreneurs o UNSIL Begin, nagigibuho na poon sa aga, Agosto 11, sagod 14, 2026 sa Legazpi City. Ang nasabing aktibidad ang makakakuha ang mga nagnenegosyo ni na karaman as in training, pagkakaigwanin oportunidad, pagka-potensyal na pagkakaigwanin cash grant, as in pagkakaigwaman na eksperyensya, as in chance na mas maipabakal as in ang produkto sa mas mahiwas, as in mas produktibong mga trade fair. Kwalipikado sa nasabing aktibidad, partikular na ang pagkakaigwanin scholar o ini nga sila Begin Scholar, iyo ang mga negosyo na nag-oopera sa loob ng anom sa 24 nga bulan na ang mga business ang dai pa narehistrado sa DTI, ang mga tagsidiri ang nasa edad 18 anyos pa itaas, willing na mag-attend sa gabos ng mga sesyon as in committed na ma-improve ang sa indang business idea. Ang nasabing aktibidad ang may katuyuhan na matabangan ang mga saraditan din negosyo sa Bicol Region na mas mapatalubo pa ini as in kaya makipagsabayan sa manibibang negosyo bako sa nasa organisasyon kundi sa manibibang parte kan kinabana. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Angel. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, matatapyasan ang presyo nin mga produktong petrolyo poon sa aga, Agosto 11, segon sa Departamento de Enerhiya. Susog sa DOE, mababawasan ng 4 pesos punto 70 sentimos ang kada litro kan gasolina, mantang 4 pesos punto 30 sentimos naman ang ibabawa sa presyo kada litro kan krudo. Mababa manin 4 pesos punto 88 sentimos kada litro man ang presyo kan kerosina. Ang mga pagbabago basado sa hiro kan pangkinaba na merkado kan petrolyo sa tahaw kan nagpapadagos ng tensyon sa Medyo Oriente na minaafektar sa pangkinaba na supply sin presyo kaini susog pa sa DOE. Siniguro man kan ahensya na padagos ining mahiro tanganing mapakusog ang supply kan petrolyo asin mapangatamanan ang kamugtakan kan konsumidor publiko. Mientras tanto, sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Departamento de Salud na maagapan ang posibleng pagdakol kan mga helang na leptospirosis dahil sa padagos sa pag-uran asin pagbaha. Susog kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, pinagirumdum ang mga lulusong sa baha na tulos na magkarigos gamit ang malinig na tubig asin sabon. Pinag-inkaminar man sinang magpakonsulta tulos sa mga health centers maski daing lugad o simptomas dahilan ta posibleng da itulos magpahiling nin simptomas ang leptospirosis. Afer kaini pwede man na makalaog ang bakterya sa lawas kung mapasiring ang tubig baha sa mataong ngimot. Pinag-anunsyar man na libre ang konsultasyon asin doxycycline sa mga health centers. Alagad pinag-unambitan na daine pwedeng inumon kan mga mados asin mga kakian edad 12 anyos pababa.
Mientras tanto, nagpautob ning work from home setup ang Senado ngunya na aldaw Agosto 10 dahil sa makukusog na pag-uran asin pagbaha darakan habagat. Ini ang abiso na ipinaluwas ni Senate Secretary Ray Bantog Jr. basado man sa direktiba ni Senate President Sherwin Gatchalian bilang pag-utob sa Memorandum Circular Numerado 123 kan Malacanang. Sigun sa Senado, ipagpapadagos naman ang impeachment trial kontra kay Vice Presidente Sara Duterte asin na nakatalaan na plenary session sa aga Martes, Agosto 11. Nainot ng pinagsuspindir kan Malacanang ang face-to-face classes as in-person government work sa Metro Manila as in 15 probinsya dahil sa maraot na panahon. Mientras tanto, nagpautob ba ning work from home arrangement ang Kamara de Representantes dahil sa maraot na kamugtakan kan panahon asin kanselado naman ang plenary sessions pati naman ang iba pang pagdadangog komite. Mientras magpapadagos ang pagdangog kan House Committee on Ways and Means manungod sa propestong lay na nagpapalawig kan kantidad kan suweldo na daina papatawan buwis o kaya nagpapahiwas kan kantidad kan sweldo na daina papatawan buwis o income tax. Sigun sa pamayo kan komite na si Marikina Representative Miro Kimbo, kaipuhan nindang ipagpadagos ang pagdangog dahilan tadakulang importansya kaini na pigbubusol mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sayang SONA tanganing mapadakula ang naiuling sweldo kan mga trabahantes. Paliwanag ni Kimbo, haranina ang budget season kaya kung kakanselaro ninda ang pagdangog niya aldaw baka kulang na sinda sa panahon. Enot ng pinag-unambitan ni Representante Kimbo na hihimusin nindang maipasar ang propwesto niya na bulan in Agosto tangani makuha ang target na implementasyon kaini sa Enero sa masangling taon. Mientras tanto, sa iba pang bareta, sinugo kan Philippine National Police ang mga police units kaini sa mga lugar na padagos na nakaka-experience ng makusog na oran na makipag-koordinar sa mga lokal na gobyerno tanganing tulos na maibakwar ang mga residentes na nasa flood as in landslide prone areas kung kinakaipuhanan. Sigun kay PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr., nasa heightened alert ang mga pulis asin nakapreparar para sa search and rescue, retrieval asin iba pang disaster response operations. Maabot man sa 800 na personahes kan PNP ang nakawagas sa mga apektadong lugar, mantang nasa 10,000 na reserve personnel ang naka-standby. Sa may relasyon pang bareta, maabot na sa 15 ang numero kan mga nairehistrong nagadan dahil sa efekto kan Bagyong Luis, Bagyong Maymay, asin habagat susog sa Philippine National Police ngunya na aldaw Agosto 10. Sa informasyon na pighiras kan PNP Public Information Office Chief Colonel Alan Ray Co sa sarong press briefing na irehistro sa Police Regional Office Ilocos Region ang sarong nagadan matapos makuryente sa La Union asin saro pang nagadan dahilan sa pagkalamos sa Alaminos, Pangasinan. Sa PNP Calabarzon, 2 persona ang nagadan dahilan sa landslide sa Rodriguez Rizal asin saro sa Batangas. 2 man ang nalamos sa Batangas City asin Binangonan Rizal, mantang sarong persona na kuryente sa Batangas asin saro ang nabagsakan in kahoy sa Antipolo City. Sa PNP Cordillera Administrative Region 2 o kay Region, 2 persona ang nagadan sa landslide sa La Trinidad, Benguet asin 4 naman sa Baguio City. Nairehistro man kan PNP ang 11 personang naireport na nalugadan sa Cordillera Administrative Region asin 2 sa Calabarzon, mantang 5 ang nawawara sa Cordillera Administrative Region mantang saro man sa Calabarzon. Padagos man ang verifikasyones kan pulisya sa mga nairehistrong bilang.
Piglinaw ni Ko na dai pakaibanan sa datos kan PNP si Police Master Sergeant Fernando Marfa Jr. na nagadan matapos maanod kan makusog na ragasa nin tubig mantang pigbabalong iligtas ang duang rescue volunteers sa Cadiz City, Negros Occidental kan nakaaging Biyernes. Mientras tanto gadan an sarong pulis matapos nailigtas ang duwang kaibanan na naanod sa Cadiz City, Negros Occidental kan Agosto 7. Tigmidbid kan Philippine National Police o PNP ang nagadan na si Police Master Sergeant Fernando Marfa kan Cadiz Component City Police Station. Sa informasyon nagkondusir ning Seaborne Patrol si Marfa kaibanan ang mga personahes kan bantay dagat bandang alas 10:30 nin pagkaaga sa katubigan kan Sitio Bisang, Barangay Luna kan maanod ininin makukusog na bulos nin tubig anduang kaibanan mantang nagabalyo sa salog. Tulos nagresponde si Marfa alagad dai na kainikinayaan makusog na tubig asin dagos nang naglubog. Dinara pa man si Marfa sa Cadiz District Hospital alagad gada na ini kan makaabot sa nasabi ng establishmento. Nagpaabot manin pakidumamay ang PNP sa pamilya, makaibanan asin mga padaba sa buhay ni Marfa. Mientras tanto, gadan ang apat na individual matapos matabunan nin landslide ang tulong harong sa Riverside, Barangay Gizad, Zurong, Baguio City. Sigon sa Baguio City Public Information Office, nangyari ang pagrampahog kan daga bandang alas 7 nin pagkabanggi kasuudma Agosto 9 dahil sa padagos na makukusog asin duro-diretsong pag-uuran. Basado sa informasyon kan Baguio City Police, kasubagong alas 5:35 nin magahon, 7 na ang nakalot hali sa debris, hali sa turong 13 persona na nai-report na biktima kan landslide. Kasabay digdian sa mga nailigtas ang 27 anyos na lalaki, saro man na 27 anyos na babae, asin 77 anyos na pastor natulos na dinara sa ospital. Kaibanan man sa apat na nagadan ang 56 anyos na lalaki, 17 anyos na babaeng estudyante asin duwang 9 anyos. Mientras tanto, anom na individual pa ang nawawara, kasabay na duwang aki edad 3 sagkod 8 anyos. Padagos man ang search, rescue and retrieval operations kan mga otoridad asin volunteer sa lugar. Maboltan detalyas kan mga bareta, pakalis kan nagkaperang pagiromdom. Jericho Rosales po, ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. DZGB Barreta. Alas 5. Padagos kan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal nangapudan sa Senador Kiko Pangilinan sa gobyerno na magkaigoning sarong komprehensibong National Flood Control Management Plan as in full accounting kan fondo sa mga flood control projects. Ginibukan Senador ang pag-apilar basado sa naeksperyensyahan na pagbaha sa dakul na mga lugar sa Metro Manila sa taho kang padagos na makusog na pag-uran darakan habagat. Sigun kay Pangilinan na naglalaom ang mga namamanuaan sa emergency response kada may kalamidad imbes na maging proactive ang gobyerno na mapugulan ang pagbaha sa pagikan flood management plans. Ipinagduon kan Senador na kaipuhanan nin pangharaluyan na asin pang National Flood Management Plan kung saan dapat konektado ang mga proyekto asin plano. Sinabi pa niya na maski maggastos nin bilyon-bilyon ang gobyerno kung daiman ning koneksyon ang flood control management plan, malubog pa man giraray sa baha ang mga tinampo asin mga kaharungan. Mientras tanto nagpagirumdom ang Department of Health sa publiko na mag-ingat sa garo trangkasong helang o influenza-like illness o ILI ngunya na tag-uran na may kaibanan na kalintura asin abo pati na ansipon. Susog sa departamento ang ILI mga nakakaulakit na helang na pwedeng dahilan kan man iba-ibang virus o bakterya na minaafektar sa dungo, baga asin alunan. Basado sa definisyon kan World Health Organization, ini ang helang na dai mababa sa 38 grado sentigrado an asin an kalintura asin an abo nagpupon sa laog kan nakalihis na 10 aldaw. Pupwedeng maglakop ang mga ini sa paagikan droplets hali sa abo at sing patinaan pagkapot sa mga kontaminadong bagay asin pagkatapos pagkapot sa dungo, ngimot umata. Kaibanan sa mga simptomas kainaan sipon, pangluluya, pangungulog kan lawas asin payo, paghubag kan alunan, pagtarakig, pagsuka asin pabalik-balik sa pagbawas. Pinag-abisuhan man an may mga simptomas na magtinirmo na sa harong, magpahingalo, mag-inom ning 8-10 baso nin tubig, asin ibitaran ang pakikipagsabayan sa mga personang kasabayan sa high-risk groups. Kung nadidifisilan ng mag-angos, naglampas na sa 40 grado sentigrado ang kalintura o maglalaan mga simptomas, tulos na magpakonsulta sa health centers, sa ospital o kaya sa ospital, susog sa Departamento de Salud. Mientras tanto, madali ng puunan kan Ombudsman ang fact-finding investigation sa manomalyang flood control projects sa Taguig City, susog kay Senador Panfilo Lacson. Ini matapos na irender kwenta na ni Lacson asin kan sa iyang team sa opisina kan Ombudsman ang gabos na record asin dokumentong natipon hali sa General Appropriations Act asin mga opisyal na government websites kasabay ang mga litrato. Kasabay kay ni pinag-unambitan man ni Lacson na gabos na unpermitted reclaimed area sa Taguig City tag sa diri man kan lokal na gobyerno o kan mga pribadong individual o entity ang sakop kan forfeiture pabor sa gobyerno nasyonal.
Dagdag pa kan senador na nagkasundo unaan Philippine Reclamation Authority asin ang Departamento kan Obras Publikas o DPWH na mapuon ang ahensya sa pag-issue nin cease and desist orders para sa nagpapadagos ng slope protection asin mitigation projects sa lugar kasunod kan pagkakadiskubre na sa 32 na maanomalya asin pigtutubadan na ghost projects sa Taguig. Mientras tanto pinag-adala na kan gobyerno ang magiging desisyon kan sa kahagadan kan Estados Unidos de America na i-extradite si Pastor Apollo Kibuloy tanganing hampangon ang kaso kaini sa Amerika. Susug kay Palace Press Officer Undersecretary Abogada Claire Castro, igwang duang opsyon ang gobyerno sa hirit na extradition basado sa nakapalaman sa mga probisyon sa irarom kan extradition treaty kan Pilipinas asin Amerika. Enot pwedeng magtinir sa nasyon si Kibuloy mantang pigdadangog ang kaso kaini sa Pilipinas alagad po pwede man na paramentras na suspenderon ang kaso kaini sa nasyon asin darahon ini sa Amerika sa paagikan ekstradisyon. Sinabi ni Castro na piglalauman na sa mga masunod na semana piglalauman na mataram si Presidente Marcos Jr. kung ano ang magiging desisyon kan gobyerno basado sa prosesong nakapalaman sa tratado sa pag-ultadan kan duang nasyon. Si Kibuloy ang may pinaghampang na kasong sex trafficking, child sexual abuse o kaya exploitation, labor trafficking, fraud as in cash smuggling sa Estados Unidos de America. Apera pa kaini, pighampang pa man ni Kibuloy ang kasong qualified human trafficking as in child abuse sa Pilipinas kung saan nakakulong ini sa presente sa Pasig City Jail. Ultimong detalyes kan Bareta, pinaglalauman na mas pang mapapadali ang pagpapakusog sa propestong ley na nagbabawal sa mga kahobinesan na daipa 13 anyos an edad na magkaigwanin mga social media account asin ang ley na maprotehir man sa Sierra Madre Mountains dahilan takaibanan ang mga ini sa Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC priorities. Ini ang pinag-anunsyar ni House Speaker Faustino Boji III kung sa ini kinaugma kaini na nakaibanan ang duwang naunambitan na propestong lockdown na pinagasabing kaipuhan tanganing maprotehiran ang mga jóvenes sa social media asin mapreserbar man ang Sierra Madre na sa mga kontra sa mga persona na nagbabalahura kaini asin kontra man sa kalabidad araw kan bagyo. Kaibanan man sa Common Legislative Agenda o CLA ang promoting growth, revenue and equity towards socio-economic sustainability package, Agriculture and Fisheries Extension Act, Agricultural Cooperatives Development Act, Children's Social Media Safety Act, Sierra Madre Conservation and Development Authority Act, Real Property Valuation and Assessment Reform Act amendments, as in amendments sa Electric Vehicle Industry Development Act kung kaya maabot sa 60 ang LEDAC CLA Bill kung saan 27 digdi ang naipasarkan Kamara sa ikatulo asin ultimong pagbasa. Yan po ang detalyes kan mga Bareta sa pangaran ka nagsururat kan informasyon si Nicole Ann Gloriani asin Jan Matthew Balyaran. Sa supervision iyan ni News Director Mardela. Mega Force Patrol Tatanems Flora sa Master Control sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos Marhay na hapon. Tagulan na. Uso na naman ang ubo.